Ҫыру ҫыракан хурав кӗтет. Паллах, ыррине. Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер ялӗнче пурӑнакансем вара тӑваттӑмӗш ҫул пуҫлӑхсем патне ҫыру ҫӳретеҫҫӗ. Хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтӑва ку таранччен кӗтсе илейменскерсем пирӗн редакцие шӑнкӑравласа тухрӗҫ. Мальвина Петрова корреспондент тӗплӗнрех каласа парать. Куславккана е Шупашкара ҫитес тесен ҫӗнӗ кинчерсен чӑн малтан пӗр ҫухрӑм утса тухмалла. Ал-ура сывӑ, ҫанталӑк лайӑх пулсассӑн нимех те мар теҫ вӗсем. Анчах та алӑра кутамкка е ача пулсассӑн чӗр нуша куратпӑр теҫҫӗ вӗсем. Чарӑну вырӑнӗсем пӗр-пӗринчен ҫав тери аякра вырнаҫнӑ. Ку енне каяс пулсассӑн та, вӑл енне каяс пулсассӑн та чарӑну вырӑнӗсем ҫук. Ҫавӑнпа та тата тепӗр ҫухрӑм патне вӗсен утма тивет. Машинӑсем вара ҫиҫӗм хӑвӑртлӑхӗпе иртсе каяҫҫӗ. Пурнӑҫшӑн та, сывлӑхшӑн та питӗ хӑрушӑ теҫҫӗ вӗсем. Вуннӑмӗш июльте эп Шупашкартан больницӑран килтӗм. Глазной больницӑран. Операци хыҫҫӑн. Мана шофер ҫав ҫӳлти кинчерте антарса хӑварчӗ. Вара эп унтан аран утса антӑм. Вара кунта тепӗр так каймалла пулсан, наверное, каяймастӑмччӗ эп. Питӗ тарӑхнӑ ҫавӑн чухне. Эп хамӑн кӗҫӗн ачапа больницӑра выртса тухрӑм Шупашкар республиканский центрӗнче пульмонологинче. Килнӗ чухне эпӗ килсем, унта эпир вунӑ кун выртрӑмӑр. Вунӑ кун выртнӑ чухне хӑвӑр пӗлетӗр, пысӑк сумкапа кайма лекрӗ. Ачана нумай япала кирлӗ. Мана ыйтсассӑн та антарса хӑвармарӗҫ кунта, антарса хӑварчӗҫ ҫӳлти кинчери остановкинче. Эпӗ пысӑк сумкапа, ачапа ал ҫинче ҫавӑнтан утса антӑм. Кунашкал ҫивӗч лару-тӑру яланах пулман. Виҫӗ-тӑватӑ ҫул каяллах автобуссем те ҫак тӑкӑрлӑкрах антарса хӑваратчӗҫ теҫҫӗ кинчерсем. Хӑшӗ-пӗри ӗлӗкхиллех ҫак вырӑнта маршруткӑсене чарма хӑтланать. Ӑнсан чараҫҫӗ, ӑнмасан вара ирӗксӗрех тепӗр ҫухрӑм патнелле утма тивет. Гаишниксем унта тӑраҫҫӗ, пӗтӗм автобус шоферӗсем калаҫҫӗ, пире 3000 тенкӗ штраф хуса ҫитсе штраф параҫ тесе. Ҫавӑнпа та Пӗр автобус шофер Шупашкартан килет. Ватӑ, вӗтӗ, ҫамрӑк-и, чирлӗ вӑл. Ниме пӑхмасӑр илсе ая антарса хӑварать. Ҫӳлти кинчерте е кустар патне илсе каять. Пирӗн ачасене вӗрентме ытти ялсенчен учительсем ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене ҫакӑнта антарса хӑвармаҫҫӗ, хӑвараҫҫӗ ҫӳлти кинчер остановкине. Ҫавна пула пирӗн учительсем уроксене ӗлкӗреймеҫҫӗ, ачасем вӗсене кӗтсе ларма лекет. Утас пулсассӑн, учительсем ҫамрӑк мар, утас пулсассӑн вӑл чылай вӑхӑт йышӑнать, сехете яхӑн. Халӑх пӑшӑрханса шавлани пушӑ сӑмах мар. Асӑннӑ вырӑнта М7 трасса тӑрӑх талӑкне 10880 автомашина иртсе каять теҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ кинчере пӑрӑнса кӗрекен ҫул таврашӗнче чарӑну вырӑнне ниепле те лартма юрамасть, хурав панӑ вырӑнти халӑха Росавтодор. СНИП 2 пӑнчӑ 05 пӑнчӑ 02 85 йӗркепе иккӗмӗш категорине кӗрекен ҫул-йӗр ҫинчи чарӑнусем хушшинче виҫӗ ҫухрӑмран кая пулмалла мар. Ҫӳлти Кинчерпе Куснар чарӑнӑвӗсем хушшинче 2230 метр. Ҫак шухӑшах ҫирӗплетеҫҫӗ ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха тимлекенсем те. 2015 ҫулта ҫынсем ыйтнипе эпир ҫак вырӑна килсе кайнӑ, ҫул-йӗре тӗрӗслерӗмӗр. Остановка хушшинче кунта пӗр-икӗ ҫухрӑм пулать. Ҫавӑнпа та тепӗр чарӑну вырӑнне тума кунта май ҫук. Икӗ ҫул каяллахи тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх хуралҫисем Транспорт министерствине автобус маршручӗ уҫма сӗнӳ панӑ. Кун валли ял таврашӗнче пысӑк автобус ҫаврӑнса тухмалӑх чарӑну вырӑнӗ пур. Унсӑр пуҫне Вӑрмар, Вӑтакас, Ҫӳлти Кинчер маршрута ял урамӗ тӑрӑх выртакан ҫулпа тӑсмашкӑн паянхи саккун хирӗҫлемест. Вырӑн-вырӑнпа хирӗҫ килекен машинӑсене иртсе каймалӑх ҫула аслӑлатни ҫителӗклӗ. Федераци ҫулне тытса тӑракан Упрдор та ҫакӑнпа килӗшсе Вӑрмар районӗн администрацине ҫыру ӑсатнӑ. Анчах та вырӑнти пуҫлӑхсен ку таранччен ҫак ӗҫе тума хевте ҫитмен курӑнать. Вӑт июнӗн вунулттӑмӗшӗнчен пуҫласа эп паянхи куна район администраци пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене йӗркелесе пыратӑп. Вот ҫав кунтанах ӗнтӗ ҫак ыйтӑва ман хускатма тиврӗ. Кунта икӗ енпе, наверное, татса пама пулать. Пӗрремӗш вӑл Вӑтакас ялне ҫитекен автобуса ҫак Ҫӳлти Кинчер, Аялти Кинчер ялӗсене ҫити яма пулӗ ӗнтӗ. Тепӗр йӗрки ӗнтӗ ку шутласа пӑхӑпӑр, тен, Шупашкара каякан автобуссем, маршрутсем кӗрсе тухса ҫав халӑха илсе кайса вот халӑх ыйтӑвне тивӗҫтерме пулӗ. Пулӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫул юппине тӑрӑннӑ ыйтӑва тепӗр тӗслӗ те татса пама пулать тет вырӑнти халӑх. М7 трасса айккипе тротуар хывма май килмесен Ҫӗнӗ Кинчер ялӗнчен Ҫӳлти Кинчер чарӑнӑвне тӳрремӗн уй урлӑ ҫул хывса. Пуҫлӑхсене суйламалӑх, шутламалӑх меслетсем пур. Вӗҫне-хӗрне тухиччен инкек-синкек ҫеҫ ан тухтӑрччӗ теҫҫӗ кинчерсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арена Гавилян.